Helen agus Alton, chuir mar a seacharáníad sos an son gurín chlochán gurín Abbey Glen Castle Hotel bheith sé de ráis níos déanaí sa chláir. Chana ancient doin conas mar a airig lo, bhfuil clownas dianta, well, cíimíd. Ach tá clownas eile le déanamh anocht agan. Agus sé an fearr atáir